Assammik arsarluni. Unammiseqattaarnermi kalaallit peqataaffigisaanni malinnaanerput maanna nangeqqissinnaanngorparput. Uani unamminermi aappaluttunik kiateqarput kalaallit. Qaqortunik kiatillit tassaallutik Canadamiut. Unamminerup aallartitsiarnerani kalaallit siuaqqammersuleraluarput. Kisiannili minutsit immaqa 20 kingulliit Canada siuaqqavoq. Qanilliimilaalersullu Canada målinik marlussunnik siuallattarluni ingerlaruusaareersoq takussavarput maanna mumereernermi kalaallit qanoq allanngueriarumaarnersut. Kalaallit siuaqqatsialeraluarneranni saamiata tungaatigut appakaateriarnissamut periarfissarsiorniarnermi kalaallit ajunngitsumik saassussinertik naammassillattaavaat. Assersuinikkulli taassuma tungaa Canadamiut piareersimaffiginerulermassuk appakaanniarneq ajornartorsiutaalluni. Taamaattoq straffit pingasut uminnissaq sioqqullugu kalaallit pissarsiarinikuuaat. Canadamiut aamma pingasoriarlutik strafferlutik isertitsipput. Imaluunniit isertitseriarput, marluk isertippaat. Pingajualli inuusulluinnartup Adrian Sandgrenip asserluataarnikuuaa. Tassa oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq. Minutsit 10 pissaliorlugit ingerlareermata. Mumereernermi minutsit 30 kingulliit unammissallutik piareersarput. Takussavarput Canadamiut titarnerup killinganiittuut initoqisoq. Aamma iligiinni pingaarutilittut inissisimarpasissoq maanna mumereernermi isersimaqataasunut ilaaqqilerumaarnersoq muminnermi taamaattussagaannginnami. Takanna paarlatsissamaatsit akornanni issiavoq. Aamma muminnissaq qanillilluinnartoq Canadamiut minutsini marlunni anisitaasortaqarnikuugamik minutsi inulaarlugu sekundit 54, 55 missiliorlugit suli Canadamiut arsartumik ataatsimik ikinnerusussaapput maanna mumereerluni arsarnerup aallarteqqinnerani. Steen Kleist Møller isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Taamaasillutik maanna naligiikkallalerput. Taava Canadamiut minutsini marlunni anisitaasortaqaraangamik maannamut målimiittortik anisikkallartarpaat, taama taamaasiorput. Maanna tassa Canadamiut målimik ataatsimik siuaqqipput. Steen Kleist Møller. Appakaalluni periarfissarsiorniartoq Kanatamiunit unitsinneqarpoq. Milan Olsen. Periarfissangaatsiarsuarmik pissarsigaluarpoq uanili. Arsaq aamma sapajitsiarneqaraluarluni. Aamma muminnissaq sioqqullugu periarfissat annertuut marluk pingasut Canadamiut målimiittuata assersuaqattaarnikuugamigit una uanili tunniussinerliornikkut kukkuluttortoqarpoq. Canadamiut isertitsineranni kinguneqartumik. Taamaasilluni Canadamiut målinik marlunnik siuarsimaqqilerput. Canadamiut minutsini marlunni anisitaasertaqarput. Lars Ole Lyberth appakaaterialersoq ingerlaarfiata tungaanut allorsimasoq dommeri ussersorpoq. Ippassaq taanna pisoqarnera Kuutaap Kuuta K. Olsenip allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarnerani kinguneqartoq. Una Canadamiut taama iliornerat minutsini marlunni kinguneqartinneqarpoq. Marco Geisler maannamut pingasoriarluni strafferluni isertitsereersoq. Takanna strafferluni isertitseriaqqissalluni piareerpoq. Canadamiunili iluatsinngilaa. Allagartalersuisup ilimasunnermut isertitsisitsigaluarpoq. Qujanannguaraluaqaaq. Kisiannili iluarseqqippaat. Canadamiut målimiittortik anisikkallarlugu maannakkut tunioraapput. Aammalumi iluatsillugu. Tassa sungiusarnerat ingerlaqqinneranni aamma VM-imut anngunniunnissap tungaanut kalaallit tungaanniit iluarsiniagassat ilaat tassa assersuineq. Minik Dahlhøj alloqarpallaarpoq. Umereernermi maannamut Canadamiut pingasoraarput minutsit tallimangajaat ingerlaneranni, kalaallit maannamut umereernermi ataaseraartut. Qujanartumik titarnerup killinganiittuata piareersimannginnami isuaniittuata periarfissarujussuarmik pissarsitikkaluarpaa. Strafferluni isertitseriartoqassaaq. Marco Geisler. Aatsaat strafferluni isertitseriarnermi pingasut iluatsereerlugit sisamaat iluatsinngimmagu tamatumuuna Minik Dahl Høegh strafferluni isertitseriassaaq. Periarfissat naammakkaluarput kalaallit tungaanniit isigalugu uani unamminermi suli nalinginnerusumik inissisimanissamut. Straffi iluatsinngitsuukkat aappaat pivoq. Titarneq qaangerlugu tunnartoqarsimavoq, taamalu kalaallit arsamik aallartitsineqarput. Strafferluni aamma isertitseriaqqittoqassaaq Minik Dahl Høegh appakaatereersoq ajanneqarmat. Takannalu Minik anersaartoqqaalaartussaarpasippoq. Tamatumuuna soorlu Marco Geisleriuniartoq. Imaluunniit Lars Ole Lyberth. Strafferluni isertitseriartuussaaq. Una iluatsittariaqavippoq. Straffit marluk naammaqaat iluatsinngitsoortuni. Lars Ole Lyberth takanna piareerpoq. Aamma iluatsinngilaq. Straffit pingasut naammakkaluarput 17-17 maannakkut inissisimanissamut. Josef Chemnitz Frederiksen. Periarfissagaatsiami qujanartumik assiilluarpoq. Titarnerup killingani takanna aamma isersimaqataavoq Kuta K. Olsen nummer 14-imik kiatilik. Quluttortoqarsimasoq dommeri naliliivoq, taanna isumaqatiginanngitsorujussuugaluarpoq. Akornuteqanngitsumik appakaakkaluarpoq. Aamma kalaallit paarlatsissamaataanniit aatsaaginnaq Paul Bornhusep appakaakkaluarnerani dommeri siggarnerat isumaqatiginngorpasinngitsorujussuullugu. Naammagittaalliorput. Katuarpiaaniit Lars Ole Lyberth isertitsivoq. Una isertitaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Sangumateqqeriarnissaq eqqarsaatigalugu straffit pingasut iluatsinngereersut. Canadamiut isertitsinngimmersortorujussuupput. 17-imut isertitsinermi kingorna minutserpaaluit maannamut isertitsinngillat. Taamatut assersuinermi tigummiinnarsinnaagunikkit suli angujartornerunissaannut periarfissaqarsinnaapput. Aamma qujanartumik una iluatsinngilaat. Minutserpaalussuanngorput Canadamiut isertitsinatik. Mumereernermi malittuinnapajaani pingasunik isertitsereerlutik. Maannamut isertitsinngimmersoqqapput. Inuujuk Ostermann Søholm maannakkut isersimaqataavoq. Målimiittoq anisikkallarlugu kalaallit tunioraapput. Tunioraannermi saassussinermi arfineq-marlunngorlutik. Kim Nielsen isertitsivoq. Taamaasilluni måli nikiassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Canadamiut saassussineq qujanartumik iluatsinnaveeqqalerpoq maannakkut. Tassalu naligiikkallalernissamut periarfissaqarlutik kalaallit maanna tunioraapput. Målimiittuusoq anisikkallarlugu tunioraanneq maanna ingerlappaat, kingullertigut taanna isertitsineq kinguneqallattaavoq. Attavik Parisiminngaanniit kipingallalaarpoq kisianni neriuppugut iluarseqqilivissoq. Unammineq pissanganarseruttortoq. Tassa suli pissanganartuarsinnarput, Canadamiut suli 17-eraaqqapput. Tassa minutserparujussuanngorpaat, immaqa minutsit arfineq-marluk arfineq-pingasut amerlanerunngikkuni Canadamiut isertitsinngillat. Tamatumuunali iluatsillugu. Suli målimiittuusoq anisikkallarlugu tunioraanneq misileqqippaat. Inuujuk Ostermann Søholm. Steen Kleist Møller tigummineqarmat kalaallit arsamik aallartissanngortinneqarput. Paul Bornhus, Inuujuk Ostermann Søholm. Strafferlutik kalaallit isertitseriartussanngorput, Paul Bornhus appakaalluni isertitseriartoq sakkortuallaamik sakattarneqarmat. Straffit pingasut kalaallit maannamut iluatsinngereerpaat. Una iluatsittariaqavippoq, straffit pingasut. Kalaallit isertinnikuuaat, taakku Marco Geislerip isertippai. Minik Dahl Høegh piareerpoq isertillugulumi. Taamatut ingerlaannarniarunik unamminerup naammassiartornera pissanganarniarunaqaaq. Canadamiut arsartuisa ilaat. Kasper Dudley. Sakkortuallaamik tuumineqarmat Canada frikastertinneqarpoq. Titarnerup killinganiittuat muminnissaq sioqqullugu ilimini pingaaruteqangaatsiartutut inissisimasoq anisimammersulermat Canadamiut saatitsinerat unikaallaqqangaatsiarpoq, muminnermi 14-eraaqqapput, maannalumi tassa minutsit 16-issaata ingerlanerani sisamanik isertitsipput, kalaallit aamma mumereernermi sisamanik isertitsipput, muminnermi 13-eraaqqanikuullutik. Sakkortuallaamik tuumisaasoqartoq dommeri naliliivoq, tamanna Johannes Kreutzip naammagerpasinngitsorujussuuaa. Aamma taama aalajangiisoqarnerani Milan Olsen takanna aamma akunnattuungarpasippoq. Dommerit naliliisarneri pinnartoqallattaapput uani unammisaqattaarnermi. Allaammi pinnartigipput kalaallit. Naammagittaalliorneranni aamma naammagittaalliortigisariaqarlutik allaat minutsini marlunni anistaanermi kinguneqartumik. Illoqarpallaarunaraluarpoq uani. Taamaattorli isertitsinera atortussaatinneqarpoq. Canadamiut 19-eraarput. Paul Bornhus. Peter K. Olsen. Strafferlutik isertitseriassapput titarneq qaangerlugu. Assersuisoqarmat Minik Dahl Høegh aatsaannguaq isertitsereerpoq strafferluni isertitseriarnermi. Takanna aamma piareeqqikkiartorpoq. Straffit pingasut kalaallit isertinngitsoornikuuaat, sisamat pingasut, sisamat aamma isertillugit. Pingasut Marco Geislerip strafferluni isertinnikuuai. Minik Dahl Høegh isertitsivoq. Qanormita periarfissarsiorniassappat. Kim Nielsenip tuummilluataartorujussuuaa uani periarfissarsiorniartoq. Kimmi Islandimut tassa nuukkallarnikuuvoq assammik arsartarnermi siuarsarumalluni. Taakanu aamma assersuinermi sulilluataartorujussuulluni. Canadamiut målinik marlunnik siuarsimaqqilerput. Kalaallit arsartuit tamarmiuleqqikkamik målimiittuusoq anisikkallarlugu. Niuaanneq misileqqippaat. Milan Olsen. Iluatsinnaguli. Isertitseriarnissamut periarfissanik pissarsissutigisaqattaarpaat una målimiittuusoq anisikkallarlugu tunioraanneq. Aamma qujanartumik ajornannginnaakkanik maannamut isertitsiffigineqarnermik tamanna kinguneqanngilaq. Adrian Sandgren maannakkut isersimavoq. Straffemiunngitsoq aatsaat uani unammisaqattaarnermi isersimalinnguatsiarpoq. Aamma asserluarpaa qujanartumik, torrassuaq. Periarfissarujussuaq. Assiineq pingaarutilerujussuaq. Steen Kleist Møller. Periarfissarsiorniartoq. Sakkortuallaamik sakattarneqarsimasoq dommeri nalilivoq. Taanna Canadamiut paarlatsissamaataasa tungaanniit assorsuaq naammagineqarpasinngilaq, takanna Christian Natulip talliниssiaaqattaarlugit ussersorpoq. Aamma mianersoqqussummik nittaavigineqarnermik tamanna kinguneqarpoq. Tamatumuuna Marco Geisler strafferluni isertitseriartuussaaq, kingulliit marluk Minik Dalhøb isertereerai. Aamma isertippaa, straffini isertitami sisamaat Marco Geislerip isertippaa. Kalaallit arsartui tamarmiuleqqipput, Milan Olsenip anisitaaqqagallarnera qaangiuppoq. Appakaanniarnertik Canadamiut ajornartorsiutigiartorpaat. Qasulernermik tamanna kinguneqarsimassanerpa. Adrian Sandgren assorujussuaq uani assiilluataarpoq. Kisiannili una periarfissaq ima annertutigisut nalilerneqarpoq. Straffiusussaalluni aammalu Kuta K. Olsen minutsini marlunni anisinneqarluni. Iserluataarpoq Adrian Sandgren. Unammisaqattaarnerni ukunani ingerlasuni straffi ataaseq annaatereernikuuaa ippassaani. Aamma misilittakkatigut qularnanngilaq una katersiffigilluarsimassavaa unammisaqattaarneq. Colton Kuipers strafferluni isertitseriassalluni takanna piareerpoq. Isertillugulumi. Malik Andersen sivisuumik isersimanngereerluni maanna isersimaqataaqqilerpoq. Arsartumik ataatsimik ikinnerunermut målimiittuusoq anisikkallarlugu kalaallit tunioraapput. Aamma strafferlutik kalaallit isertitseriassapput. Marco Geisler appakaattoq titarneq qaangerlugu assersorneqartoq dommeri ussersorpoq. Canadamiut paarlatsissamaataannik aamma naammagittaalliortoqaqqippoq. Sakkortunerusumik naammagittaalliortoqarpat tamanna minutsini marlunni anissitsinermik kinguneqarsinnaavoq. Kalaallit strafferlutik allanngortillattaavaat. Marco Geisler una sioqqullugu strafferluni isertitsisuuvoq. Minik Dalhøj aamma isertitsivoq. Målimikiassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Strafferpaalussuupput kalaallinut periarfissiissutigineqartut. Taakkunannga sisamat isertinngitsoorneqarlutik. Canadamiullu isertitsipput. Arsartumik ataatsimik assersuinermi ikinnerusariaqarneq taamaasilluni akisunaarneqarpoq. Malik Andersen isertitsivoq pingaaruteqaqisumik. Aallartitsoqalernerati. Uuma ammalortup aallartitsisarfiup eqqaatigut ingerlasoqarmat. Qanoq kinguneqartinneqassanerpa? Milan Olsen allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqarpoq. Unamminerni siuliini kalaallit unammineranni taamatut kalaallit unammisaasa ilaat taassuma ammalortup eqqaatigoortoq. Sukkasuumik saassusseriarusulluni målimiittuusup siumut saassussinerani eqqorneqarmat kinguneqartinneqanngilaq. Unali Milan Olsenip taamatut inissisimanera allagartamik aappaluttumik takutitsiviginninnermi kinguneqartinneqarluni. Taamalu kalaallit assersuisui maanna sisamaannaagallartariaqalerlutik. Qujanartumik Canadamiut kukkuluttorput. Målimiittuusoq anisikkallarlugu kalaallit tunioraapput. Isertitsinissaq maannakkut pingaaruteqarluinnarpoq. Paul Bornhus appakaatingajalluinnaqqissaarpoq. Team timeout. Kalaallit aqutsisuiniit piumasarineqarpoq. Pouli ila ukiukikkaluaqaluni nunanut allanut unammisartuni pingaarutilittut maanna inissereerikatappoq. Tassa ullumi arfininngornermi unammisaqattaarnerit uku malinnaaffigisagut naammassissapput. Aqagu taava kalaallit angerlamut ingerlaarlutik angalajumaarput. Naligiikkallarneq misigeqqamminngilaq atuani unamminermi. Kalaallit angumatitersullu måli ataasiinnanngortorlu Canadamiut siuallaqqittarlutik ingerlagamik. Tamatumuuna iluatsitsikkusunnaqaaq naligiikkallalissutaasumik kalaallit isertitsinissaat. Unammineq ingerlaqqippoq, minutsit arfineq-pingasuinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Nummer 5-inngorniuttut malinnaaffigivagut. Malik Andersen isertitsivoq. Aammalu naligiikkallalerput, aammalu Canadamiut ingerlatiinnavik isertitseriaraluarnertik iluatsinngilaat. Uani saassussinermi kalaallit tassa isertitsisinnaagunik unamminerup aallartimalaalernerani minutsit siulliit siuaqqagallaraarlutik Canadamiut siuaqqajuareersut. Unamminerup naammassiartornerani pingaarutilerujussuarmik siuaqqagallarneq angusinnaavaat. Takuarput. Taanna qujanartumik piareersimalluarfigineqarpoq, Kim Nielsen aniartupallakkaluarpoq uani kalaallit isertiteriarnissamut periarfissarsingajanneranni, tassa arsap Arsaq annaaneqassappat imaluunniit isertitsinerup kingorna sukkasuumik saassussisoqassappat målimiittuusoq piariipallanniassammat. Malik Andersen. Målimiittuusoq arsaq angumerivaa aamma assersuisunit attoqqillanneqarami. Minutsit arfiniliiviunnaartut. Team timeout Canadamiunit piumasarineqarpoq. Aamma una iluatsillugu kalaallit soorunami aamma oqaloqatigiinnissamut periarfissaqarput. Målimiittuusunut sungiusaasup Bent Møllerip takanna Josef Chemnitz Frederiksen aamma Adrian Sandgren oqaluuppai. Bent Møller 1990-ikkunni unammisartuunerni nalaani målimiittuulluni Danmarkimi pikkorinnerit takornanni unammisoqattaartoqartarnerani aamma takutitsilluataartarnikooqaaq. Maanna tassa kalaallit nunanut allanut unammisartuini målimiittuusunut sungiusaasuulluni. Canadamiut qanoq periarniarnerpat maanna minutsi missaliorlugu oqaloqatigiikkallareernerminni. Unammineq ingerlaqqippoq, soorluuna kalaallit sassasinnerusumik assersuiniartut. Paul Bornhus uani akornusiilluarpoq assut. Una sassasingaatsiartumik assersuineq sungiusarluareersimaniassagaat iluatsissinnaavoq kisianni aamma qaangertingaatsiarnermik kinguneqarsinnaalluni. Soorlu uani qujanartumilli isertitsinerunngilaq aamma målimiittuusup attunngimmagu kalaallit sinaaniit arsamik aallartitsinnaapput. Periarfissarujussuugaluarpoq Canadamut una. Qaa, siuaqigitsi. Marco Geisler titarnerup killinganiit sinneqarpoq. Una periarfissarsigaluarneq kinguneqartinneqassanngitsoq dommeri ussersorpoq. Canadamiut arsamik aallartitseqqissussanngortinneqarput. Minutsit sisamaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Pinngitsoorani una ajugaasoqartussaavoq una inissinniunnerugami nummer 5-inngorniupput. Nateq aallartinneqalaarallarpoq. Isertitseriarniaratik tunioraannerat sivitsulerpoq. Minutsini marlunnik anisitsinermi una kinguneqartinneqarpoq. Minik Dahl Høegh ileqimisaartorpoq aamma una tassami imminnut qaneqigamik sakattaaneq taama sakkortutigisutut misinnannginnami una tamalaat unammisarneranni sakkortunerujussuarmik iliortoqartartoq takusarlugu. Canadamiut isertitsipput, minutsit pingasut sekundillu 38 amigaataapput. Målimiittuusoq anisikkallarlugu kalaallit maanna tunioraapput. Stine Kleist Møller appakaatipajaareeraluarpoq. Parisiminngaanniit Attavik aamma kipisuutarput. Maanna iluarsiniapallanneqarpoq tamanna. Attavineqqippugut qujanartumik, Canadamiut maannamut suli isertitseqqinngillat. Minutsit marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut. Pinngitsoorani ajugaasoqartariaqarpoq. Uani unamminermi inissinniunnerugami. Paul Bornhus isertitsivoq. Isertitsisinnaveersaaqqissaartariaqarput uani Canadamiut saassussineranni. Kalaallit anisitaasortaqarnikuullutik maanna tamarmiuleqqinnikuupput. Josef Chemnitz Frederiksen pingaarutilerujussuarmik uani assigivoq. Minutsi ataasiinnaartoq unamminerup naammassinissaanut. Uani saassussinermi kalaallit isertitseriaqavipput. Aamma utaqqikatannaveersaartariaqarput. Kisiannili aamma paamaaruppallaarnaveersaartariaqarlugu. Sekundit 38. Taakkua sekundit tamakkerlugit tunioraaterusaarsinnaanngillat. Kisiannili periarfissap takkutivinnissaanut utaqqisinnaassuseqarluartariaqarput. Aatsaarluinnaq Josef Chemnitz Frederiksenip assiginera. Assorujussuaq pingaaruteqarpoq. Periarfissaq annertugami taakani isuatungaaninngaanniit Canadamiut isertitseriarnerat. Unammineq ingerlaqqippoq. Paul Bornhus tigummineqarpoq. Sekundit 20. Uanili Kanatamiut arsartigaat sekundit kingulliit atorlugit periarfissarsissanerput team timeout piumasarivaat. Naligiinnarpata minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuisoqarsinnaavoq. Aappaatsaarluinnaq Parisiminngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq, qujanartumik uunga taanna nakkutilliisutut angalaqataagami Kurt Lauritsen, taanna qujanartumik aamma paasissutissanik tunioraalluartarpoq. Taanna ilisimatitsivoq. Uani aatsaaginnaq team timeoutertoqarnerata kingorna naligiinnartoqassappat ingerlaannaq straffeqattaartoqassaaq. Isertitsisinnaaversaaqqissaartariaqarput, piffissap taamaasinerani isertitsiffigineqarluni ajorsarneq annernassaqigami. Tassa straffeqattaartussanngorput. Straffertussat toqqarneqassapput. Tassa nalinginnaasumik unammineq sivitsorneqartarpoq unammersuartarnermi. Kisianni taamatut aamma unammersuartoqarnerani nunarsuarmi pissartanngorniunnerunngitsumi imaluunniit allani unamminerni angisuuni. Unamminermik sivitsuinermik kinguneqartarpoq inissinniunneq naligiinnarfiuppat. Aallarniutigalugu tamarmik tallimariarlutik straffissapput. Taakku naammassineranni naligiinnartoqassappat. Taava ataatsimik ilasaqattaarlugit ajugaasoqarnissaata tungaanut ingerlasoqassalluni. Takanna isertitseriartussat toqqarneqassapput, ilimagisariaqarparput Minik Dahl Høegh aamma Marco Geisler kalaallini straffertuni ilaajumaarput. Lars Ole Lyberth uani unamminermi ataasiarluni strafferpoq iluatsinnagu. Paul Bornhus periarfissaasinnaalluarpoq. Taava apeqqutaavoq kina målimiittuussava. Adrian Sandgren imaluunniit Josef Chemnitz Frederiksen. Takanna toqqaaniarlutik suli oqaloqatigiipput. Straffit tallimat kalaallinit aamma straffit tallimat canadamiunit. Maanna naammassineqaqqaassapput. Naligiinnartoqarpat aajuku anføreriusut makitseqqaassapput. Kikkut siulliullutik straffissanersut aamma målit sorliit straffernermi atorneqassanersut. Minik Dahl Høegh makitsiartoqquneqarpoq. Canadamiut straffertussaat takanna soorlu ammalortup qiterliup iluanut isumannguatsiartut, aakakkua avalattut Kalaallit arsartuini taakkuunerpat straffertuujumaartut soorlumi Malik Andersen, Minik Dahl Høegh, Marco Geisler, Inuiuk Ostermann Søholm. Takunngilara immaqa isiginnaartut arlaasa ilisaaruttoraat tallimaat taakkuussanerpammi. Adrian Sandgren målimiittooqqaassaaq. Inuusulluinnartoq. Akisussaaffeqarujussuarmik tunineqarpoq. Colton Kuipers Canadamiuni siulliulluni isertitseriartuussaaq. Unammineq piffissaliunneqartoq naammassilivissoq isertitseriartoqarnerani arsaq taakunga pinikuummat aaneqaqqaalaarallarpoq. Canadamiut siulliullutik isertitseriassapput. Isertilluarlugit. Taava kalaallit. Canadamiuni målini isersimatinneqarpoq Mathias Vassat. Minik Dahl Høegh siulliulluni maanna straffertaqattaartoqarnerani isertitseriartuussaaq. Isertilluarluni målimiittuusup attoqqillakkaluarpaa ugguatigeqisaminik. Taava Canada strafferluni isertitseriassaaq. Takannalu piareerpoq Pierre Alexandre Koen. Tamatumuuna Josef Chemnitz Frederiksen målimiittuussalluni. Canadamiut isertitseqqipput. Taava kina kalaallini maanna straffertuussanerpa? Inuujuk Ostermann Søholm. Takussavarput målimiittuusoq qanoq sassartigiumaarnersoq. Aamma Inuujuk Ostermann Søholm isertitsivoq. Taava Canadamiut strafferlutik isertitseriassapput. Tallimariareernermi naligiikkallartoqarpat ataasiakkaarlugit iliseqattaarneqassapput. Andrea Louis strafferluni isertitseriassaaq. Josef Chemnitz Frederiksen piareerpoq. Aamma isertillugu. Marco Geisler. Takanna piareerpoq. Canadamiut målimiittuat Justin Danuli. Tamatumuuna målimiittuussaaq. Aamma aatsaannguaq taama pivoq. Tamatumuuna talissimangaatsiarluni inissikkaluartoq Marco Geisler isertitsivoq. Taava Canadamiunut maannakkut Kaspar Kasito Dudley. Adrian Sandgren. Annaateriuk. Aamma isertitsipput. Malik Andersen straffertuussalluni takanna piareerpoq. Tamatumuuna Canadamiuni Mathias Vassat målimiittuussalluni. Aamma Malik Andersen isertitsivoq. Tarrarfitullaq Canadamiut iserteriagaat. Annaanneqarsinnaappat kalaallit ajugaanissamut periarfissaqarlualissapput. Adrian Sandgrenimut akisussaaffik annertuvoq. Theodoros Antoniadis takanna piareerpoq. Aja! Adrian Sandgren! Takannalu piareerpoq Silas Sikemsen. Yes! Kalaallit ajugaapput. Straffeqattaarnermi naligiiffioqisumi aalajangiisuulluinnartumik inuusulluinnartoq Adrian Sandgren. Annaassinermigut ajugaatitsivoq. Aakakkua kalaallit inuusuttut inerisakkanik taaneqartut inersimasortaminnut nuannaarutiginnillutik pilluaqqusiartorput. Taamaasilluni tassa Parisiminngaanniit streaming nunatsinnut nassiunneqartoq, tassa unammineq naammassiniariartoq kipitinneqalertortarami. Kalaallit Parisimi unammisaqattaarnermi normu femminngorput, straffeqattaarnermi pissanganaqisumi 5-4-mik Canada ajugaaffigalugu. Adrian Sandgren tassani pingaaruteqarluinnartumik assiilluareersoq. Kalaallit tassa normu femminngorput. Pilluaqquagut angerlamullu angalalluarnissaannut kissaallugit. Taamaalilluta aamma uagut aallakaatitsinerput naammassivarput. Qujanaq malinnaaqataagassi, ajugaasoortut pilluaqqutoorutsi aamma sapaatip akunnera naanersiorluaqqutoorisiuk.